Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana min tin wa kataba sa'adatahu wa syaqawatahu wa ajalahu wa rizqahu wa huwa fi qararin makin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin an-nasil amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, hadratal kurama'il afadil, para alim ulama, para kiai, para asatidz, utamaèpon ajunan sè molja Kiai Haji Saifuddin Samsuri, alladzi sami'na wa ata'na, sareng sadhâjâ para guru ngajhi, para tokoh agama, tokoh masyarakat, Bapak Kepala Desa beserta aparat yang sempat terundang sè abdhina jhughân amolja'aghi, sadhâjâ famili, bhâlâ tatangghâ, hadirin tamu undangan rahimakumullah. Parjhughâ sakalè kasempadhân malem samangkèn abdhina ajunan sadhâjâ ngonjhughâghi pojhi tor sokkor dâ' ajunanèpon Allah Rabbul Izzah Jalla wa Ala, kalabân talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin. Kalabân sabâb barokah hidayah sareng maonaèpon, abdhina ajunan sadhâjâ èkarsa'aghi malem samangkèn bisa bersilaturahmi ka'dinto tempat sè sami-sami nyambhâdhâni dhâri kasokanèpon sohibul hajah, sohibul walimah, èngghi ka'dinto Saudara Lukman, langkong-langkong keluarga besar dhâri Bapak Maskur. Sè maksod sareng tojjhuwân kaangghuy ngatorè rabu para ajunan sadhâjâ, kaangghuy ngemmè sambhungan pangdu'a barokah atas ampon èlahèrraghi pottra sè partama dhâri Saudara Lukman sè ampon kaparèngan asma Muhammad Khairul Ihsan dengan panggilan pendeknya Alan. Malar mandhâr, malar moghâ kalabân sabâb dhukungan pangdu'a dhâri para ajunan sadhâjâ, para seppo, langkong-langkong ajunan para masyayikh, ana' kasebbhut sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâddhiyâghi ana' sè barokah, sehingga bisa dhâddhi ana' sè ontong tor ngontongngaghi, salamet tor bisa nyalamettaghi, aghuna dâ' ka aghâma bhângsa tor naghârâ, lebbi-lebbi bisa abhâktè dâ' ka seppo du'aèpon. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para masyayikh, hadirin undangan rahimakumullah. Adapun acara walimatul aqiqah sè bhâdhi èlampa'aghi è malem samangkèn antaraèpon sebagai berikut. Yang pertama, kami dahului dengan iftitah bi suratil Fatihah. Sè dâlem hal ka'dinto Sohibul Hajah ngemmès barokaèpon kaangghuy nyapoè dâ' ajunan sè molja Kiai Muhammad Takwan. Èlanjuttaghi kalabân acara sè kapèng duwâ' èngghi ka'dinto sambutan atas nama Sohibul Hajah sekaligus mau'izatul hasanah. Sè dâlem hal ka'dinto bhâdhi èjhârbâ'âghi sareng Sayyidil Am, ghuru abdhina ajunan sadhâjâ, Kiai Haji Saifuddin Samsuri. Tor acara sè kapèng tello', kita bisa langsungkan penimbangan bayi, diiringi dengan pembacaan shalawat Nabi Syaraful Anam Mahallul Qiyam bersama Jamiatul Hadrah Al-Banjari Barakatul Usman, Duko Timur, Larangan, Pamekasan, pimpinan Haji Abdul Waris. Tor acara ka'dinto bhâdhi èpungkasè kalabân pamaosan du'a barokah Sohibul Hajah nyo'on kasodhiyânèpon kaangghuy nyapoè dâ' sè molja Kiai Mas'udi. Kèrana saka'dinto acara-acara sè bhâdhi èlampa'aghi è malem samangkèn, kalabân hormat ta'zim abdhina dâ' para ajunan sadhâjâ, para masyayikh, kaangghuy malangsungkan ka'dinto bitartib tanpa dipandu ulang dhâri abdhina selaku pemandu acara. Dâ' ajunan Kiai Muhammad Takwan abdhina ngatorè.